Tuni nisim 5 May 2025 ahung hitan. Katupa Nehkhogin Thangboi in khosa kin abolin. Tuhin pung 1 pung 2 a kipan ding program chu tuhin lai. Kahung lhung pan pan uvin. Tuna hi bong khatna. Oi. Bong khatna khosa kin kibol ahin. Tucha ho. Tucha ho ni lang ahin. Ana bol hai ma lam jong ana um in. Tuni hoi, nu Hoidam janin na beijin hijongle, kikot maicha hijongle, toh ding kin ho hi kibol ahin, hilanga hin bu hon ho, bel ijat nu nu va, sei bel thum, bu bel thum ahon uvin. Ti hi. Hi, Lamlhing. Ka kap, ka kap. Tuni hi kin ni kisutu alou thei lou ta hi kikot mai. Kikot mai su hijongle. Alou thei lou va toh ding kin, haopu ten jong atoh ding kin o kibol u. Hilanga jong kihon toh ding kin kibol ahi. Tuni date 11 ahi nalai jin, pung 1 na kipan ding. Hemlal jong hung tai ji. Apa Hemlal lu jong. Thingphai lei matala pen na hung chu pung 9 langin hung lhung tan. Tahi, tahi. Program nga a ka mu hi. Apa Hemlal lu Thingphai la pat na hung tuna. Ama ang lhung masa pen he. Langa hi Jeidon ten sa awa mu hai bu ho nam. Tuni chu lou print in program hai tan ta hi pam dan. Mai tu sa. Mulhoi. Sungdo lang, Sungdo lang a kona, Aigiang tul ko. Khol mong kot a kona hin. Lai hi, Kau Kampu te insung ahi. Nanu len. Hung ai ta kikap nai lou. Kan kap go ni. Cheu, cheu, cheu. Na tu na chate hovin. Ka pi ka pu, ka nu ka pi ta na vet din. Cho ju kon, hoila na lau vang cho hi. Oh, tu chon, sum na don u ve ha. Nu lam ho, nu lam ho pi hi a. Khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi. Sagi. Nu lam hon sagi an cho ve don di. A hoi mo ho kikim nai lou kikum kim. An don u hi. Sagi. Ko. Kai a hung ja hi lim kilagu hi. Hoi time diu. Hoi mong mong tai. lim tin a. Ahoi sel e. Kot khai. Nasatna, hichom chom in vaihopna mun hi chong, hi ka pe pan. Pakai hiche insunga ka tupa ngaitah u deitah in, ding in eidalhah na. O, tuni kho a, hepa, thi ta hen lang amang mang ta jongle, ahing nalai keiho, kibilto thei le kilhamon to thei ja. Nikho le phat pha, damna ho neipeh jeh uvin, sangtah in namin kathangvah uvin ahi. Amen. Lungset thim Pathen a pute. Tamte ho hin sem thei dinga, hitobang phat man tamtah neipeh uva pute ho jouse damna napeh jeh in namin thangvah in Amen. Tunia na hung kitang hi, nilai hile, sakeng thei, ahilou le, lumen da, ati hi gam khat chu, ana suhto diu ahi. Asuhto tamtah jong um diu ahi, tuni ko hi, tute lang ho hin, lumen da la ni ngaito nai diu ahi. Ei lungthim a chu umlou be hi ti kasei dan. Ajeh chu, tulai, tilouvin tilai in. Ana kitong hi. Achom gam pen a sei thei dingin. Lumen da kahe pouve, sakeng khai kahe pouve. Ahivangin, neikho kijin gam le go angailut jeh le, kho le veng angailut jal a, tuni nikho a hi, mabana iti cha thei ding ham ta, khosung mite ho, jah le insung mite ho koma hi, nehkhomna neiu te ta hung kibol e bou ve ti hi, kaseidoh nom chu ahi. Tilai chun, tuten lumen adel lou va ahile, tute ho chun, lhasetna jong anei ji ahi, tomna jong anei ji ahi. Insung kihetthem lou jeh a ana kibol u ahi. Hijeh chun, ana kihoumo kei ji ahi. Tunia hitobang chu hilou ding ahi. Tute hon, nom nasah lou va ahile, ka u min in ahilou le, ka cha min in nati uva ahile, diljang khat tou chu, in ahung koi. Hiche chu akichai jeng a kagel ahi. Tuni nikho hin. No, kijih chu. In loving memory of Tupa Nehkhogin Haokip, Chief of Aigejang Village, presented by Apute, 5th May 2025. Gimnam tah nangin eisanpeh uva. Amen. Ni khat teng na angsunga hin O Pakai, o bem bem a nang toh vahchoi uva. Nomtah a lam dum a Pakai, khosunga hin nopni, kipa nikho a hin mang kit thei dingin tuni ka maicham hi nangin phatthei neiboh peh in tin nangin ka tao ahi. Amen. Tunin Pakai, hiche laiya hung khom a jouse a ding hin, tulai tah dinmun a dinga ka kanau le ka mitlhi lonnau kam chu ahi. Nikho khat teng ka kanau hi kipana nahe joh kit ding le jong nahe ka tao ahi Pakai. Amen. Hallelujah. Oh, ngailutna ding min hin ka pah thei. Leiset. Kana nikho um intin, nikho um intin, kipa nikho um intin. Ka kani u hin, ka hi hin ka mai ti jong Pakai. Nuina le kipana le thanopna. Itah nangin neipe ding uva tuni hin, na lhacha hatlou tah in na angsunga kiphalna behel a, avel vel a na angsunga kahung tauve. Amen. Hin hilai a, tuni um tahih jongle ka upa u kosana aneina chunga program a houlimna phat kachang in ahile, program a phat inpe ho chunga kakipa thu kaga sei masat hin tin. Koitem khat in nasal a kasei jou kilhai nge ti dan hile, tuni program a hin, ka u Thangboi le kapa nabol hijongle, hiche laiya kei jong program kachan jeh hin neocha kahin sei nom in. Thubul lai 2011-12 lai a hin, phat, thil chesa khat gasei kit leng, kaninu le ka upa hi, eijong ineo lai a chun, neocha nakiphah lai a chun, kapi toh khun Haijang a khat ni hi a in uva chun nakiche, chule Aigejang lang jong khu khat ni chu kana phah le kilom in kamang tabang bang hin kahe in. Ahinla 2011 tam 12 tam khat in khat ni in a, khulai leng in ahung hon in ahile, heni kiti le kiti khel doh, ai, asu, su, su, hepi, hepu kiti su hon o katin ken nga. Hepi, hepu kati hon le, ana lhase kei hon. Ahile, akei jong chun, koipan thusei le, alungman in ading khat le, ini ngei ngei khat chu hepi, hepu kiti chu amani jong chu, apet chun sei hon le phat in thip jam jum chun ato hon in chomkhat jou a chun amani jong chu hepi, hepu kati jeh a chu kiti dia theilou dan chu kei ding hon ache doh pai hon in. Alhase hon ati thu chu anung in akihen ahile. Tu khelna na lhaset hon talou ding hin tin. Leiset thil che dungjui a, mihing chu, cha in nu le pa vang chu abui a le chun, thilpha chu akilom chu ahin. Ahinla tuni hin ka upa um tahih jongle, ama navui hon hi, apute, ahilou le, kaninu jong kanungsang te, kachapa hi akosa uvin angailu nai ti namu pa hon jong hi, aphatna khat ahi kit in na. Ti jeng utin thil hi, ase lang jong apha langa ilah le pha jeng ahi. Lhamonna thu lang ho chu ken vang chu in sei thei pong katin, jongle neocha cha. Kho le veng, tuni in akitundoh kitna dinga, maicham, na pu pau, insung khat cheh jongle hon kapa in maicham ahin sem tan, maicham ahin sem toh kilhon a chun, kho le veng tundohna dinga hin, ka upa in, ina dalha ta jongleu, te nung voi nung hi jongle, ha pana na pan hon a, ka unu toh, alang be hita jongle, kho le veng tundohna dinga hi pan hatah in ahin lah uva. Sum le pai a kithopi jouna nei hih jongleu un, kho le veng tundohna ding le na puteu nin hetsah uva le ka thao jang khat khat cha jongle khat ni beh chu, pute jong akon thei dingin na kigo go tin na. Tuni hin, ka pangam hin in a phone in, latrine ka che in, brush ho imo ka kibol jou hin phone ka vet le miss call aum phat na chun ka le call le, ka che tauve, Phuljang lang ka pha tauve ati le, athusim chu asei in ahile. Hiche chun ahung ji um tapon. Na hung vailhun u jong chu kei chun kholanga um nalai dan a chu kana koi le jan hi lah khat na chun ka u Thangboi in phone a chun ahung lhung tauvin hiti ding ahin ti le. Ipi le tuni program um thou na le ipi a ka in jong kiche dai jeng ham ti dan a chu kana um ahin. Kho le veng Pathen in te nung voi nung hi jongle, cha vui thei a, ka u Nehgin in, kho le veng angailut jeh a chu kho tun ding kit ding agonna lam a. Kho angailut behseh jeh a chun ama akitu masa in, ama akitu a le, anu apa, aji achate in, a u anao, asopi, akhosung mi in, agel khoh ding, deisahna jal jong hi maithei in tin, ama akitulut masa tan, hiche jeh chun kho le veng tundohna dinga pan nan lah honna dinga kho le veng natundoh chai hon tah a Pathen in damna jong nape hon in tin, chule, kei jong kum le lha chun chapang kahin, ikum hi tam hen lang hile chu phattheina thu jong hi ahilou le, ipi ham phatthei bohna jong hi kamlhung kui kui in kisei jong le chun kilom ding hin, ikum iga kivet le mihing hi phatthei thu gasei ding jong chu ikum in jil lou. Ipi ham, isei ding jouse hi, Pathen thu isei got jong le, ichon inun ikhan ikivet le, isei ding ikam ding. Khankho thu isei a, phatthei thu isei got jong le, ikum ilha in talou a, ti ho hi tampi hi ihet jong kisei thei lou tampi um hi jong le, kaninu le kagangpa, ka upa ti di tante gang jong ti thei in tin hi jong le, nangni jong Pathen in damna nape hon in tin, Pathen in phattheina boh hon in tin, hiche insung le kho le veng kitundoh kitna dinga Pathen in phattheina boh nau, naboh uvin tin, kaloinu dingdoh in tin, pon khat hin silpeh hon in katin, tute insung. Silpeh hon ta. Silpeh ngel hon ta. Nang phone a chin in kap nang ka. Ka, hoitah kan ka. Ilang nga tau. Nga phan, inun nom ahi, ti pa ko hin. Themcha ka seidoh nom ahi. Ipi chu hi hen lang jongle, tunia chu kei jong, kasei ding kasei ma in themcha kin kati. Sei ding sei masang kiti chu adin doh a le sei ding mong mong chu la hi thu hi a. Amasanga um nalai khat um e. Tupa Nehgin hi adammo thu kaja hi. Hitabang thil atoh ho jong kaja poi. Pathen in ngamna mun te hi dama akoi hinante, ti hi kakinepna ahi. Tu le chate ho jong kataona, itaona, kana het ding ho lah a kona khat chu ahi. Ajongle Pathen in tuna chan gei in itaona ho eina sanpeh uve ti hi kamu. Ajongle ngaito pha lou laitah dinmun ahi. Tupa Nehgin chungchang kajadoh hin, kei jong kakin leu jeng tai. Phamo kasa lheh jeng in ahi. Hihen lang jongle, hilaitah dinmun hin kei jong kilhasam lheh hen lang jongle, alung chung hi kimu thei hen lang, kakeng in tunlut thei leng ti hi kanom in. Ahivangin la, kachenna mun le kaumna mun hin chu, sopi u le nao tu le cha toh kikom tuna pha dinmun hilou, network khun, ajeh chun thu le la jong imacha kana het lou ahi. Aga kivui jouva, ahung kile hon, lampi a, Lambung a kipat khun, in hetsah u ahi. Chuchu aphat ahung kichai jou nung chu ahi ahitai. Lungdong tah in kangaito lou le kagel phah lou khat dinmun. Vana kona hung kilha tabang dinmun, vana kona hung kilha ahi. Pute hon ama chunga ankong khat ana sem nau nikho ahi. Kaumna mun lamlou tah hijongle, ijat ham khat chu kahung lha thei kit uvin ahi. Lang hanu, okay. Avaikonna hi gamnoiya migil hon asum chengse abon in ahin lahpeh u ahi. In ahung lhun in missionary pau hi migil hon achom uve ti thu ajah phat in alhamon dingin ache uvin ahi. Ahinla aman aseina a chun, kavang aphat dan ati chu, kavangpha lheh jengin ahi. Kasum poh jong hi tunia dinga alhom pen kana kipoh kha e, ati chu khatna na. Aphalou lah a chu apha in kihem chu kati ama. Kasum poh ho lah a dinga alhom nikho pen tah ahi, ati. Hiti migil ho chun, hiti katohna lah a chun tha jong eitha thei u ahi. Ahivangin la imacha eilo pouve, akipah lheh jengin ahi na. Ase lah a kon apha kihen thei mihing kiti chu keiho hi, oh, loupi kasah chu. Eiho hin apha tah tah isel lou, aphamo tah tah ikilah uva kigenthei pi ho se mo. Hichu hilou ding. Aphalou lah a chu apha kihen doh ding ihet ding u ahi. Tuna jong hi, katupa chunga jong hin kangaito na hile, hahsa kasa e. Hahsa jongle tunin kakipana tampi um chu la. In um talouva, kho um talouva, thina manna atoh laiya. Mi chujat lhang sunga haosa upa lamkai tamtah hon in um lou hela loupi tah bol chu. Hampha kasa. Loupi kasa chu. Kakipah chu ne. Koima nei don hile tuni khoa chu kate. Judung vadung isu ding ahi. Hoiya ikiti ding ham ti kangaito chu. Hichun tuni hin Pakai Pathen in alungset na tah ho eichan uva. U le nao eilungset thei ding, sap le leng le lamkai nam, lamkai ho jouse eipeuvin na. Hijeh chun tuni a hin ikipah ding u hi chu. Thina nikho hihen lang jongle Pathen henga kipa thu sei ding. Chun Pathen thangvahna loupi tah ti ding. Naote ho hin, abonchan kei a hapanai pan ding u ahi. Kipa ti lheh jeng in ahi. Upa Stephen. Ahi ko chu, nasim ding u chu, nahet ding u chu na. Amite lah a kon in Pathen thu agil ahi jeh chun kihonna thu asei chu la. Kihonna thu asei in, amaho koma chun, ipu ipa teu jong suhgenthei louva nakoi u khatcha aumpoi. Lungveng vai louva nakoi u khatcha jong aumpoi. Athemgao ho jong khatcha nasuhkha lou jong khatcha aumpoi. Tunia jong hitobang a chun Pathen chate ho jouse hi adodal a pang chu naho nahi. Asot jeng uve. Hiphat chun amahon jong song kilah uva seu chu kipa nanga anuam uve. Pathen hemi ho, Pathen neimi te ho, Stephen chungchang kavet lan kalung amu lheh jeng uve. Abol a kon chun ho, min sunga thi ahi jongle, ama hi asep ho chu koi ham ti ahet lou ti chu. Ahet lou ti. Hijeh chun ama hi asep ho a dinga chun ataopi. Pa, amaho thilbol ahet lou ahi, ngaidam. Pakai Jesu Christa ataona, kho sunga ataona thucheng aman. Hiphat chun ama jong vetna hile chulai chun Stephen hin adang avet lou pi. Asep ho jong avet lou, midang jong avet lou. Avet pen tah chu van lam aven. Pathen jet lama tou Jesu Christa, Pathen jet lama tou Jesu Christa chu amu e. Vannoi leiset hahsatna lah hin leng u hen lang hijongle, ivet uva imu diu chu Christa chu imu uva ahile, tunin ama chu ivet diu. Ama ivet teng uva ahile, ikipah ding ahi. Koima cha lhaseam pou. Stephen chun van lam avet lai chun, veuvin, Pathen jet lama tou Christa chu kamu e. Nang le kei iti sap hen lang hile, imu diu chu asep ho bou imu diu. Midang mu diu. Eilunghang ding ahi, nakhut lhem in tem hen, nakhut khu ten ka itam sik ding. Ahivang aman chu jong chu asei nai sai poi. Jesu neite lamlen nati chu. Athi lou ding koima aumpoi. Kei jong kathi ding bou chu. Hihen lang thi te ding kihi hen lang hijongle tuni hin thi lungmonna nei mite ho hi ikipah ding. Tunia hi, itu ho chunga hi lungkham behseh pou hite. Eiho meimei thilto ahipoi. Midang ho jousen jong ahin to ho chu ahi. Ti hi tunia hin sumil pou hite. Tunia hin ipi hen lang jongle kagel in ken jong hahsa kasai, katupa hi kavu jong jong ana in, kadip jong adam in, kangaito kahi. Kamu thei kit in, vangset ni, hoiset ni hen lang jongle, tuni hin napute ho in lungmonna le lhamonna nanei theina diuva ngailut ankong khat eisem, hung kisem ahi. Atuyal pa thil chom ahi, hijeh hin hiche ankong hi ina sokhom uva, lungmong lhamong a hinkho naman diu hi tuni hin, keima Pakai lhacha Upa Pu hin jong nangho a dinga hi phattheibohna kahin thum ding ahi. Taona hin mang kate. Leng jouse leng, Pakai ho jouse Pakai. Thilsem kikhel nang kikhel lou van Pathen kanei jeh u. Namin theng thangvah uvin nang koma kipa thu kasei uvin ahi. Amen. Tunia kathilto le kathilchan ho hi Pakai, kachan diuvin vang kadei pon. Kachan diuva lom in jong kagel pon. Tuni hin ka melmapa khat a dinga jong kana deilou thil khat chu ahi bou e. Hijongle vannoi hin Pakai, apha jong nangin nei gonpeh uvin, ase jong nei gonpeh uvin, hiche ho jouse Pakai, keiho lhin le lhin lou jeh thu, ka thep ka thep lou jeh thu hilouvin, nangin kachan diuva loma nei gonpeh ho kapel thei umlou ahi. Tuni hin katupa deitah le ka it tah mai, ka vou jong netpi tah u Pakai, ka kisonpi, ka kineppiu. Insunga dinga jong mi upa, kho le veng a dinga jong kingaina ding, khonu khopa a dinga jong Pakai, lungmonna lhamonna chu ahi. Tuni hin Pa, ama um talou nung chun ka thomhao ka jeng u. Api apu te ho jong ka thomhao. Tuni nikho hin ka lunghempi u ahi. Anu apa te ho, aji ahi. Achate ho ahi, nasopi te ho jouse ho ahi Pa. Lungleng vai le lhaleng vai hin kho kamang u ahi. O Pathen, nangin tuni hin lungleng vai le lhaleng vai a ka um lai uva lungmonna eipe thei diu Pakai. Leiset Pathen ho lah a hin koima cha dang umlou, nang tilou Pakai, eilhamon thei diu umlou jeh hin. Tuni hin api apu te ho a konin jong Pakai, ngailutna konga kona lhamonna, ahilou le sum le pai a kona jong tuni a hin maicham kahin sem u ahi. O Pakai, tuni ni chu maicham in nangma hung kitu in o. Amen. Mi masa hon Pakai, genthei hahsa tu teng jong le maicham asem. Maicham ho donbut louvin nakoi pon. Maicham ho hi Pakai, nangin nakhosa nagel kho ho chu nahi ti kahe. Lungset tah in Pakai, tuni hiche maicham hi katute ho jouse a ding Pakai, lungmonna kilen ahi theina dingin tuni hin na angsunga katao u ahi. Amen. He Pa, tuni nikho hi o Pakai, nangin nalungset lhagao theng. Tuni nikho hung kichai intin hijongle, nikho ho hung sohkit intin. Jan nikho hung um tin, sun nikho um intin. Pakai, mihem ho jouse hung kitolmang ni um intin. Hijongle Pakai, akitolmang lou ding le adalha lou ding Pakai Pathen nang nahi bou. Amen. Jan hihen lang sun hihen lang nalunghem nau le pu jong ho ba pu nahoupi cheh ding jong tuni sun phat hin nahenga kataopi kit ahi. Amen. He Pa, kei jong nalhacha kahi o, mihem kahi kahat. Kalei thenglou, kagam thenglou hin mangcha nang tunia katute ho jouse a dinga kataona ahi. Nangin Pakai, amaho jouse ding avel vel a phattheina boh in hi kataona ahi. Amen. Kataonau sangin lang, kathumnau phatthei boh in lang. Hiche maicham jong nang nalolhinna, nangma loupina nangin namanchah dingin tuni hin na angsunga kahin luidoh u ahi. Amen. Abon uva hilai a kapute, ipute uvin, ankong masem, achan sempeh na diu mun ahin, kikhom soh kei ute tin, akisei in alhom jo nahung uvin. Najah u ham, jah lou ham, najah uva hung nom lou ham ti vang kei pon hijongle, ahung ho jouse chunga kipa thu kasei in. Pute nei ngailutna ho hi, tu seh seh a, tu kum seh seh a, tu ni seh seh a, Meitei hon in le lou ihal lhah peh u seh seh ahi, lungleng vai beh ve tia ilungset u ahipoi. Aiti khang a in lungset jing u ahi jeh in pute chunga kipa thu kasei e. Abul langa pan louvin. Aijanga, u neilou, veng neilou banga, sopi neilou, u neilou, panpi ding neilou banga i um lai tauvin Meitei ten. Lai, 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 lai. An sei khat sei khel in tan ti uvin. Kei kahung doh, kahung din doh le, ipi an sei doh le, atan hi chang le, ni chang le uvin. Hiche ka lungthim matha ji so. Kei oi min mo bet bet ta, hung doh doh chu ngai tang ve. Tunin puten Ai, ana kingailut, kingailu hon lou jongle min khat lou ahi hon in. Mangthang jong akhosunga, na katoh thei a, apute sunga. Apute la, apute hin. Mi jouse la, tute dang dang ho hi, sim behseh lou chu Mangthang bou hi ahi. Mangthang aham popo le amaho dinga hi kipana pen tai. Adang ho hin, kipa thu asei jong, hoiya hung kon ham, koi ham, koi cha nem ti adoh le kin na lang. Hijeh chun ka pute nei lungset dan u ka ga sei nom chu. Tu chung me tuni kum ni lhin na gei in Meitei te ni ni thum jong tep pouve, ni thum sung, ni ni sunga suhchai dinga, thachai dinga in gonna uva konin, in le lou neilou bangin, gamsa bangin, lampi ngim laiya che louvin, kol a ngum lah a, chapang anga kipoh uva, anu apa che thei lou ho apo uma, ajan, ajan a thingkai, lampi jot lou hel a, thing noiya, gam noiya che lou, ahin jot lai tah hin. Agel le. Kei le, kei na lhun lhun di. Kin ka vah di hi. Ngal kichai toh kei na nam di. Akipah nam a chunga, MLA chunga, YC chunga kipa thusei in Pakai min sangtah in ka thangvah in. Ka sumil kha poi. Ka thusei na jouse a, ama nei ngailut dan u, ei khohsah dan ho chu, mi jouse lah a jong, ka sei chul thei lou chu. Akhang khang uva jong, ka het thei chan ka chate ho in, ka tute ho in, tuson geiya khang a mong lou dinga, aman ei kithopi nau hiche pi chu. Mi chu a chu som le tam le jakhat val le a, ama in a kin ka vah ding hi. Na khu na lhun kit ka, na lhun tah ka ba ka vah ding. Hitabang lungthim nei chan pau. Sopa Hemlal chunga, Boi chunga, sei jou lou chu, aphan sia ka geldoh jeng. Taona ka geldoh jeng ve. Ti hi mipi lah a ka ga seidoh nom hi, ahin lang pute ho lah. Nangho lungset nau, nei lheppi nau khat ahin. Hiche jou chun phat chomkhat ahung che le, hilai a pute ho hin program khat ahin gong kit uvin, abon uvin ama hin sum le pai hoiya lah ham, ipi abol ham ti chu hepouvin. Eiho khu, ajang mite ho jouse apang kha jou tapon. Hilai insunga atute ho jouse lhamonna dingin, taopehna ding, amitlhiu thehpeh ding dingin, ankong ahung sempeh kit uvin ahi. Hiche tuni hi ani channa, athum channa lang hung hita e. Hijeh chun hichan gei ihin bolpeh teu, ipu teuvin tunia, ankong isempeh kit chun tuin ama jong khulanga kivui khu. Hijeh chun ipi jongle pute hon lungmonna dinga ama ba. Pi, ka pi chu jam tam a. Tao me la. Na. Abana ka pu Tongngam. Abana ka pu Tongngam na he pu. Abana ka pu Hemlal. Ka pu Hemlal. Abana chun ka pu Lamkholun, abana hi ka pu Lamkholun. Ka pu Lamkholun. Abana Mangtinlal. Pu Mangtinlal. He pu Tongngam kipe ta. Kipe ta. Hilang in ve vo, lim kilau te. Ka pu Henjangam. Ka pu Henjangam. Hung lou pi. Abana ka pu Thinmang. Ka pu Thinmang. Heu. Pi khom thei tam pi. Pi khom thei tam. Pi khom jing tam. Ma ta khun a. Abana ka pi Vahsi. Ka pu Seikai. Abana ka pu Paongam. Abana ka pu Nehthang a khui nai lou chu o thok pi thon. Chi ka pu Nehthang. Ipi ham, maicham mi hung sempeh nau chunga hin, atuteu jouse jong ka kipah uve, insung mite ka boncha ka kipah soh kei uve. Chuteng le, ahung khom ho jouse, ahung khom ho jouse tunia, chi ka pute maicham semna a, hung khom ho jouse chunga kipa thu avel in kan sei kit e. tua pute chunga ni thilbol, thilpha ni bolpeh na ho chu achaina khat neo khat ga kabol nom uva chu. Hung doh hen lang. Langa ipi na jong le. Puten na bol ho hi. Keiho in thil neocha khat a lethuh jou ding thu ahipoi. Hiche hi nangho in, itilpi a nangho insunga dinga kathilgon ho hi nangho in neikipapi uvin, neilolhinpi uva, natute suhmil louna dinga, gam a kitundoh kahsea namaicham sem ho neiveldohpi, nataopi jeng diuvin. Tunia hung ja ho jouse jong hi, aman tampen tah hi, kikhopna hi, hitobang nehkhom bolkhomna hi Pathen thu jaolouva, houtomun houlima kichai teitei jeng um ahi. Ahivang chu aman tampen tah chu Pathen a, hichan a Pathen chate hon Pathen a maicham isem to uva, kivailhahna thei a, ana ankong ti dinga eikoi pau chu Pathen ahin, Pathen thangvahna hin pe, pen kape. Amen. Lim la. Lim a khu kapu jam le tasun kimuto hen. Lim a agiang jang ju lampi lam noi chu pukhri khat mun tin. Chua chu lenglut pu jam le chu. Akei chu la neo chet ki. Ahi chu a chu kapa mama chang kala ro kit. Nilhah ta, khojin kun ta. Hichu chu, agiang, tua chen nau hilou, achung chu achen lai u ahi. Hichu chun, akimuto le, kapu Paone hin, Pu Henlhun ahin, kapu ipi ta. Amaho loi chu. Akimuto le chu ju tu tine le. Akei chu neo lai ahi to. Khosunga chu, akho jong chu itia tulai a chai vang a chila chu gammang la in bel chu gammang. Hita chu, chapang dinga chu lunghel a um a um. Aka ka ji amahon la, ju phunga chu la, koi kap ham koi te vang helou. Hita chu, ka um jing ke tingkai a ka che le tingkai a chu ti mai kit. Ka neo lai ka pha in tu chan ka pha hi lai in tu. Hiti chun ei in ai ga yang hi ka neo a pen a ka na sumil thei lou ahi a chu kan phondoh hi. Tuni hin ka ngaito in ka le ne ho gin hi. Alungpi kasa mama jeng in alunggel ho hi. Hitin kei jong athi ni chun pao ngam in jingkah le ni lhehsa. Tahsa hat lou jeh chun mi lah a lhen ding le ka che le ding chu ka kisol lou jeh chun ka che thei lou ahi. Hiti ahi chun tute ho jouse lah hin ka sei khel lou a ka le ne ho gin hi ahin dan le haosa pu dan hi ka dei in, kei jong kana ja in, kana kineppi lheh in. Tua asei masa hon ahin sei bang chun ka pohnat mama jeng in kei jong. Hitabanga mi loi khat sel lang le Pathen in alah phat na kilah ahi ti chu. Pathen in alah phat na kilah ahi. Pathen in tukah thi dinga chu asem lou ahi kati. Ajeh chu Meitei gal in tho u le, akhong gal a, galjam a um a, nungchenna ding lung angaito laitah chu. Tehse ho in salam tha tiu phan. Hiche chu tulai a heart attack itiu ahi. Hichu lunggel genthei na jeh a thi in ka ngaito. Ama in akhosung mite, houbung mipite ahilou le akhosung mite angailut jeh a ahinkho achan ahi kati. Hiti chun tua katute ho, naote ho jousen jong tuin, na upau, katupa neh gin lunggel in ahin suhbulhit diu hi. Napute kinepna hi ti chu kaseidoh nom e. Katupa, Khosa Kim, Khosa Enkol. Nge, nge, nge. Lai chung chung kitun lang, lai chung chung chung. Le, le, long i vangphat nam dan, kipa um dan chu. Henglep langa um le hung man lou di. Twitter. Na viral diu sa ken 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 ka. Camera ve ka. Kung khat lap deu kang kani. Kung a valum ha. Chen ne di ko. Kani ko ja kung um lo la. Zeidan te, na pau la. Chang na chang anung khat nei. Apha. Hoiya mama. Ilai, ilai, second born a.